leḥzen deg allaɣ, ay sfeḍ-as imeṭṭawen-is, yak ɣur-s i d-itturebba, ay iɛac akked warraw-is, ay ixdem-as leḥsan fi Allah, yufa taẓidan yiles-is. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Ay ikess lmal di ṣṣeḥra, yesɛedda lḥif di temẓi-s, mi meqqer yuɣal ijaɛ, as-yesnegger d rrbeḥ-is, ay xdem ula d ttiǧara, wehmen medden di ṣṣedq-is. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Ṛṛasul d azedgan yeṣfa, yessexdam-it di luɛa. Ṛṛasul yergagi lxaṭer-is. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasul. Kabylie News Télévision d yiwet la chaîne n talwit, d yiwet la chaîne i d-yettawin ɣef ccbaḥa, ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ccbaḥa n idurar-is, ccbaḥa n tuddar-is, ccbaḥa n tarwa-ines. Kabylie News Télévision d la chaîne-nwen. D yiwet la chaîne i yetteddun s ttawil n Google Annonce d YouTube, akk d kra n lemɛawnat n wid i tt-yettwalin. Tzemrem ula d kunwi ad d-tikkim deg-s, ad d-tɛeddim deg-s, ma yella tettaṣlem-d yid-neɣ, akken ad ɣ-id-temlem, ad ɣ-id-tefkem tiktiwin-nwen, ad ɣ-id-tefkem leqdic-nwen, ad t-id-nesɛeddi.